Rapsveitin Kvarasi var stofnuð árið 1996 og naut mikilla vinsalda nánast frá stofnun. Sveitin hætti störfum snemma árs 2005 og hafði þá gefið út fjórar plötur sem allar náðu gullsölu og hefur selt 30.000 plötur hér á landi. Sveitin gerði það einnig gott erlendis, hún hélt mörg hundruð tónleika í fjórum heimsálfum og seldi 500.000 plötur á heimsvísu. Frekar lítið hefur borið á sveitinni síðan en á því verður nú breyting. Við erum að gefa þess í og vakna til lífsins aftur og gaman að segja frá því að hérna, þetta er svona það sem fólk stundir upprunalegur meðlimir hvar að séu eru komin saman aftur og það hefur ekki gerst í háan herrans tíð, já. Sveitin hefur sent frá sér nýtt lag sem heitir Chicago, það fyrsta sem sveitin gefur út í 14 ár þar sem allir upprunalegu meðlimir sveitarinnar eru með. Þá er líka búið að gera myndband við lagið sem er að hluta tekið upp á þaki turnsins við Borgartún. Höskuldur sem er núna sem rappar í laginu, hann hérna hann tók að sér áhættuleik og hann sagði bara orðrétt við mig hérna já bara maður fer bara all in þegar maður fer í þetta sko. Þegar hann svo mikil hetja, hann steig upp á brúnina og hérna best ég segi ekki meira, það verður að koma óvart í myndbandinu. Kvarasi fagnar tvítugs afmæli sínu á árinu og mikið stendur til af því tilefni. Ég hef heyrt hlutu nefnda, ég hef nefnda sjálfur. Ég vil bjart sýtt. Hvað segir það? Ég kjúr plötu það? Já, ég menn akkur ekki. Þú veist, mennir í stuði og það eru til fleiri leiðaldur af þetta. Við erum búin að vera í stúdíó í undanfarið og taka upp og gera lög. Þannig að aldrei veit hvað gerist í svona nálustu framtíð. Spyrir ykkur reynd út, er að koma út ný Kvarasi blata? Já, það kemur út ný Kvarasi blata. Ég held að ég geti staðfest það hérna í þessu viðtali. Það er alveg ástæðulust að vera að fara í félur með það, sko. Og þá eru allir með? Já, þetta eru allir með, sjálfsagt. Við erum svona hópur, einn segir nei, það var ekkert gert, sko. Það er bara þannig. Platan kemur út síðar á þessu ári. Þá spilar Kvarasi á Þjóðhátíð í Eyjum í ár og líklegt má telja að fleiri tónleikar fylgi í kjölfarið. Rappsenan er ógeðslega góð núna, hann er frábær. Mjög svona fjölbreytileg og kraftmikil sena og við erum núna bara að fá að vera gestir í þessari senu. Við erum náttúrulega byrjuðum í þessari senu, það er staðrend. En núna erum við gestir í henni, það er bara fín tilfinning líka. Tungumálaregnbóginn, listaverk sem nemendur í Fellaskóla í Reykjavík gerðu